Byenveni pour swiv sa revi Lasanble. I kouver de mosyon e en kestyon private notice sorti kot dirizan lopozisyon. Bonn ekout. Lasanble Nasyonal in aprouv mosyon ki demann gouvernman pour revwar stratezi pour garanti en serten nivo sekirite alimanter nasyonal soutenab. Sa an prenan kont sitiasyon lensertitid mondyal, konfli zeopolitik ek reperkisyon global zot in anmenn avek zot. Pandan prezantasyon son mosyon, MNA Grand Anse Mahé, Waven William, ti fer plizyer rekomandasyon. Mon pou demann gouvernman pour fer tou sa ki neseser pour travay ek tou akter konsernen dan sa rol konman fasilitater pour promot en devlopman soutenab alimanter nasyonal e pour koup lo lenportasyon manze kot i posib pour garanti en serten nivo sekirite alimanter e souvrennte. Dezyenmman, pour travay ek tou parti prenan pour anmenn linite dan sekter lagrikiltir, lapes e donn valer azoute pour plis rezilyans dan sa sekter kont okenn evantyalite enprevwar. Trwazyenmman, konsilte e akter dan sa sekter pour idantifye pwen feb e pwen for, pour travay lo la dan sa partenarya gouvernman e piblik. Katriyenmman, revwar ankor dan konteks ozordi, fas ek lensertitid, bann lalwa pour fasilit lavi sa sekter, pa pour son detriman, me pour son progresyon. Senkyenmman, dan konteks pratik Sesel e kad aktivite sosyo-ekonomik dan sa sekter, i rekomandab ki teknolozi modern i ganny targete pour plis efikasite anba kouvertir, kot devlopman i kapab vertikal lo bann morso teren pli pti ouswa dan montanny. Sizyenmman, sa size agroforestry, nou'n tann tro bokou koze lo la. In ler pour lazans konsernen pour seryezman ek sekter prive pour eksplwat li dan tou son lanpler, Mr Speaker. Akoz sa pou donn plis lavantaz e plis valer azoute e plis larises. Mr Speaker, nou annan bann lespes plant e plant fri ki vin byen Sesel pour ogmant prodiktivite e donn valer azoute, ki nou'n temwanye ki potansyel i la. Akoz i mank kad lankadreman, i reste pti dan tou kwen zil. Mr Speaker, nou'n temwanny sa dan sa aktivite ki ti fer laba Val d'Andorre. Mr Speaker, ki gouvernman dan lespri manifesto i fer tou sa ki posib pour sa sekter transformen pli vit posib pour ganny sa nivo sekirite alimanter soutenab par met bann target anbisye anyel. MNA Baie Lazare François Adelaide i siport sa mosyon, me lo kote lapes artizanal, i annan konsern ki napa ase zenn ki pran sa profesyon. Lo kote peser artizanal, vreman nou annan bokou, me selman nou napa bokou relev. E akoz mon panse ki petet lekol maritim i devret get sa size o serye, ki mannyer nou pou ankouraz nou bann zenn pour antre dan sa domenn lapes, sirtou artizanal, ki sa i ava fer ki nou ava kontinyen ganny peser si nou vreman anvi al dan petet fer plis pour ki Seselwa i kapab ganny son pwason lo son lasyet toulezour. Me sa ki sa bann dimoun in fer mon konpran, Mr Speaker, se ki konmela, lapes artizanal i rezerve pour Seselwa, me lapes longline, etranze kapab antre ladan, e petet zot pe ankouraze pour ki gouvernman i ava ekout zot, akoz zot annan enn de bann bon pwen e bann sizesyon ki zot kapab anmenn devan, ki mannyer zot kapab ede petet pour fer ki sa sekter i vin pli profitan e kot Sesel i kapab anmas bokou, bokou reveni. MNA Proportional US, Johan Loze, i krwar ki en laspe ki bezwen konsantre lo la pour sa mosyon, se finansman, sirtou kredi pour bann pti fermye e zenn. E ki ou pe vwar lo kote bann zenn, zot bann ki pe pli enterese avek teknolozi, zot pe pli enterese avek sa bann keksoz ki zot pe aprann lo YouTube. E i annan sa zafer ki LDS ti obsede avek en letan, plant pwason, mon krwar i apel aquaponics. E ozordi ou vwar kot en kantite nou bann zenn i enterese avek aquaponics. Kot ou breed pwason pour li kree langre pour plant ladan. Selman nou isi nou pa konsonm tilapya vreman anymore. mon pa konnen ki pou fer ek sa pwason. Selman normalman, tradisyonnelman, bann kiltir ki'n perfeksyonn aquaponics, zot konsonm sa pwason osi. Be selman sa bann zenn ki zot inovativ, zot enterese, zot devoue, be zot napa sekirite. Zot napa sekirite pou depoze, zot napa sekirite pou mete zot. Zot napa tou sa bann hoops ki labank in met an plas, bann lenstitisyon finansyel in met an plas pou fer zot jump through. Zot pa kapab. Zot pa pe meet bann kriter. Mon konnen resaman nou'n koz lo DBS, nou'n koz lo bann lezot sitiasyon otour sa, be selman mon krwar ki konman en Lasanble, nou pou bezwen asize fer bann refleksyon serye lo ki nou fer. Pa kapab lannen ale, lannen vini, i koumsa. MNA Port Glaud Egbert Aglae in fer sorti kestyon akse avek pei larezyon dan lenstans ki Sesel pa kapab enport avek bann pei tradisyonnel. Nou annan nou bann pei larezyon, sirtou dan SADC, kot i annan sa bann prodwi ki nou, nou pa pe akse sa marse. E enn bann eleman ki'n ganny met devan se sa shipping route pou kapab anmenn sa kargo a ler e a tan pou nou kapab gannyen. So, mosyon ti ganny met devan osi pou nou kapab anmenn en laliny kargo ki kapab akse sa larezyon pli fasil, ki si lager i eskale Lerop ouswa lo en lot kontinan lo bordaz, nou, nou konnen nou kapab akse within 2 zour, 3 zour sa bann pei pou nou kapab ganny serten sa bann prodwi ki nou santi nou bezwen. So sa i enn bann diskisyon enportan dan sekirite alimanter, akoz nou pa pe kapab prodwi tou keksoz Sesel. Dezyenmman, se gouvernman i bezwen kree kondisyon favorab, sirtou tarif ek taksasyon, kot i konsern nou bann prodwi. Sa ki nou pou enporte, enportan osi, e osi sa ki nou pe prodwi lokal. E lot kote, se annan en gidans serye kot i konsern nou kominote, kot i konsern kiltivasyon. Nou'n koz backyard farming, nou'n koz osi lo agroforestry, i bezwen annan keksoz ki vini kler pou kapab asire ki okenn endividi ki antre dan sa bann kalite aktivite, i pa pe ganny persekite avek en lot lotorite ki pou vin dir li ou pa kapab fer sa, ou pa kapab fer sa, si prensip global ki nou pe mazinen se sekirite alimanter. Byensir, i bezwen an koerans avek lalwa lanvironnman, ouswa lalwa ki egziste avek proteksyon. Kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, i ki stratezi ki gouvernman i annan pour sekirite alimanter? E prezan, si nou pe koz lo sekirite alimanter, e i enportan nou adres sa pwen dan son totalite. Mon ti a kontan konnen egzakteman ki stratezi gouvernman i annan, akoz depi yer mon'n war trwa repriz ki en minis in sipoze vin fer en statement lo sekirite alimanter, en minis LDS pa'n kapab vin fer en statement dan Lasanble lo sekirite alimanter. In annan en ale vini ziska ler ki finalman mon krwar en desizyon in ganny pran pour li pa vini. Si minis li menm pa kapab vin fer en statement lo sekirite alimanter, ki mannyer MNA pou kapab enfliyans e sanz stratezi gouvernman lo sekirite alimanter? So, Seselwa, ou bezwen ekoute, demann ou lekor, e fermye ou bezwen ekoute, demann ou lekor. Par egzanp, ler nou koz lo sekirite alimanter e nou viz nou largiman ver lagrikiltir. Onorab Woodcock, atraver ou, Mr Speaker, mon ti a kontan konnen ki dernyen fwa ou'n vizit bann fermye Grand Anse Praslin. Ok? E ler ou'n vizit bann fermye Grand Anse Praslin, eski bann fermye in dir ou ki napa agronomis dan lagrikiltir? Eski bann fermye in dir ou koumsa pour dir zot pe ganny difikilte pour ganny langre? Eski bann fermye in dir ou koumsa pour dir storage langre i en problenm? E eski zot in koz ek ou lo sitiasyon pestisid ki bann kou fermye pe koz lo bann difikilte ki zot pe gannyen? Mr Speaker, i annan bokou difikilte ki nou bann dimoun dan sekter agrikol pe fer fas avek, me malerezman gouvernman i kontinyelman dir nou ki tou keksoz i byen. Dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, i fer en refleksyon ki COVID in donn en leson kot i konsern sekirite alimanter. Se ki COVID in donn nou en leson lo sekirite alimanter. In montre nou ki nou pa kapab depann lo ni bato, ni avyon pour anmenn manze dan nou pei ler i annan en kriz. E in montre nou ki fodre nou vin pli rezilyan konman en pep e ki nou kapab prodwi plis isi lokalman pour nou, ler lot kriz i arive, nou ava annan sa rezilyans ki nou bezwen annan. Sa se premye leson ki COVID in montre nou. E, Mr Speaker, dan sa peryod 1 an ou 2 an ki COVID in dire isi, mon felisit bann prodikter Seselwa. Akoz zanmen nou'n vwar otan prodiksyon lokal ki nou'n vwar pandan sa 2 lannen. Partou kot ou ti pase, partou kot ou ti pase, bazar ti plen. Bazar ti plen avek legim, avek fri, avek tou sort kalite keksoz. Alor, Mr Speaker, nou pep i konpran sa bann keksoz e nou konnen konman en pep ki ler nou bezwen prodwi, nou step up e nou prodwi. Alor, Mr Speaker, bravo pour bann prodikter ki montre nou ki zot la dan letan dir pour fer sir ki nou annan sifizaman keksoz pour nou manze. Letan i ti ferm deba, Msye William ti refer a en desizyon manm US pour pa form parti en komite ki'n sanz non pour enkli sekirite alimanter. Mon konpran dilenm lopozisyon par lefe ki zot pa'n aksepte e pa'n aprouv pour vin lo sa Komite Sekirite Alimanter e Devlopman Soutenab. Mon kapab konpran kontradiksyon parmi zot e akoz ki zot pa pou kapab siport sa mosyon lo sekirite alimanter. Mosyon in aprouve par manm LDS, bann manm US pa'n vote. E parey in deza mansyonnen, ti annan en lot mosyon pour renonm en komite konman Komite Sekirite Alimanter e Devlopman Soutenab, en komite ki manm US in dir zot pa pou form parti ladan pour le moman. Onorab Adelaide ti anmenn en mosyon pour nou kree en komite ki pou vwar en pti pe bann devlopman laspe lagrikiltir, sanzman klima ki pou ganny fer lo diferan zil e ki mannyer nou konman en pei nou pou annan sa laspe sekirite alimanter e soutenabilite dan bann devlopman ki pe arive dan nou pei. I byen ki Lasanble pe form li sa komite, akoz i pou en komite ki vreman enportan pour asire ki fason fer dan bann plizyer sekter ki annan pour fer avek garanti sekirite alimanter avek souvrennte ki ganny mentenir dan en direksyon ki soutenab. Ankor enn fwa, letan mosyon ti ganny prezante dan Lasanble Nasyonal, lot kote latab ti dir ek nou zot pa pou partisipe, e nou ti extend lanmen, e menm dan ABC mon ti remind lot kote pour zot sey soumet bann non si zanmen zot annan. So la i ankor en loportinite. Pour le moman, nou caucus, nou maintain ki nou pa pou partisipe lo sa komite, e si an ka i arive ki nou desizyon i sanze, nou ava fer zot konnen. Mersi. En lot size i konsern kontribisyon ki rezidan dan bann rezidans dimoun aze pe ganny demande pour fer, ki size kestyon sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay. Swivan lanons resan ki Kabinet in aprouv plizyer mezir an sa ki konsern bann rezidan ki dan bann rezidans dimoun aze, ki enkli en kontribisyon anver en lasirans pour fineray, e osi 1000 roupi par mwan pour kouver rent, fre delo ek elektrisite, bann depans anver maintenance, e osi bann aktivite, eski Lasanble i kapab ganny leksplikasyon detaye lo akoz ki Kabinet in aprouv en tel desizyon? E dezyenm, eski bann rezidan sa bann rezidans dimoun aze in ganny konsilte lo sa desizyon? En apartman, mon bezwen dir apartman akoz i parey en apartman, ki konpri en lasanm pour dormi, lasanm ben, son lakwizin prive, apard de room ki lakwizin i santral, son salon, en pti lavarang, e menm lamazorite home, zot ganny zot en pti zarden. Nou bann dimoun i kontan. Zot bann zarden, zot kontan plante. Zot ganny elektrisite, zot ganny servis delo. Zot osi ganny en carer ki peye par Lazans Proteksyon Sosyal pour tou sa bann ki bezwen, e fodre mwan dir ki bokou nou bann dimoun pe an plis bezwen sa servis, akoz zot pe viv pli lontan, e nou annan bann dimoun ki fer pa mal bokou letan avek nou dan bann home. La ki restriksyon in retire e aktivite pe rekomanse, zot osi ganny bann aktivite detant, akoz i pa zis zot lasante fizik ki nou enterese avek, i zot lasante sosyal, mantal, emosyonnel. E la ki nou pe fer bokou demars pour redwir zot bann depans personnel, bann ki aste zot manze zot menm, zot osi ganny ofer fri, legim, pwason e lezot komodite esansyel ki nou kominote, nou ti ava swete dir zot mersi bokou e ankouraz lezot pour fer parey. E bann biznes prive i donnen, e sa i bann demars ki nou pe kontinyen fer pour fer ki zot ava kapab, sa larzan ki zot gannyen sekirite, depans mwens pour zot bann bezwen. E i annan servis sekirite osi kot nou bann home. Akoz alor Kabinet in aprouv sa desizyon? Mr Speaker, se akoz nou en gouvernman, nou responsab. E nou'n demann nou bann rezidan dimoun aze pour kontribye son 1000 roupi pour sa bann depans ki, an verite, i pou kout bokou plis. Nou dan sa ladministrasyon, Mr Speaker, nou krwar ki si en dimoun i kapab fer kontribisyon ver son byennet, i devret fer li. Plizyer kestyon ki'n swiv i konsern si bann rezidan ti pe peye avan e si sa desizyon pa pe met en fardo finansyel lo sa bann dimoun. Eski dan rapor Home for the Elderly ti deza annan sa kontribisyon? Eski bann dimoun fek ganny entrodwir 1000 roupi anba nouvo ladministrasyon, oubyen ti annan en kou ki zot ti peye avan, me ki ti ganny fer arete avan dernyen eleksyon zis pour zot bat latet bann vye dimoun e pour ganny vot? Wi, Onorab, sa bann dimoun ti pe fer kontribisyon, zot ti pe peye, i pa en keksoz ki nou fek envante. Parey mon ti pe dir, lamazorite zot ti pe pey 900 roupi. Be selman nou bezwen ganny sa bann kler e aparaman, wi, ti annan, e nou kapab rod sa bann lenformasyon byen, kan ti ganny fer arete, ki mannyer, rezon akoz nou bezwen rod byen sa lenformasyon, eski ti verbal, eski ti formel, akoz nou bezwen get Lazans Proteksyon, kot sa larzan ti ganny tire pour sa bann dimoun, pour fer vwar. Me sa i bann keksoz ki nou pa pe reenvante nou. Nou, nou pe rod kontrer, donn en pli bon deal, akoz oparavan, ti napa sa bann larestan keksoz ki nou pe fer pour negosye. Minis, dir nou, kwa ki vre ozordi? Eski ti en desizyon ki ti pe pran depi avan, ouswa, parey nou ti dir, i pa ti en desizyon ki ti deside pran, e ozordi, avek sa cost of living, ki plis ki 2, 3, 4 an pase, zot pe met en fardo an plis lo bann dimoun aze dan bann home? Eski Minis pa krwar i pou pli responsab pour alors ogmant larzan ki bann dimoun aze i gannyen lafen di mwan, pour sorti sa 5750 e pour anmenn li lo 10 000 roupi, parey son parti ti promet ler ti fer kanpanny pour vin dan gouvernman? Met presyon finansyel lo nou bann dimoun, lo tou dimoun. Mr Speaker, mon krwar mon'n deza fini adres sa oparavan. Sa i lopinyon lopozisyon, i zot lopinyon. E mon krwar ki nou, mon kontinyen ankor met pwen lo nou responsabilite pour regarde nou Bidze, pour nou regarde ki mannyer nou pou fer pour nou kapab fer keksoz ki, akoz lafet, akoz nenport kwa, nou zis donnen. Apre letan in pas en pe letan, nou napa larzan, nou dan kriz ekonomik, i annan ase legzanp dan lezot pei pour nou kapab vwar, pour nou pa fer sa menm fot. Regarde pour ogmant larzan pour bann dimoun aze. Tou fason ki nou kapab, kot Bidze i permete, kot nou kapab soulaze pour bann dimoun aze, osi byen ki pour bann lezot dimoun dan nou bann fanmir, Mr Speaker, nou pare pour nou fer li. Nou rod diferan fason osi pour nou fer li. E nou pe soulaz, nou pe soulaz. Akoz mon pe kontinyen dir pour dir nou ape negosye. Nou ankor pe negosye, i annan ki nou'n fini gannyen ki, si mon pa pe donn ou larzan, be selman nou kapab negosye. Ou ganny pwason, ou kapab ganny legim pour nanryen, ou kapab ganny dipen, ou ganny tou le neseser. i larzan sa, akoz dan plas pour tire pour al peye, sa i ganny donnen avek bann home, nou organize ki annan pa mal bann biznes e lezot dimoun ki pare pour adopte zot e pare pour donn zot en lavi bokou pli konfortab ki sa. Se la ki nou ariv a lafen sa revi. Mersi pour swiv e pas en bon lasemenn travay.